Hwnkhe belai khe hambai chini media bayarokno. Hwnkhe tini chwng haino hai o jaga o media rokni bwskango chwng ma phai phikha, tei waisa reply rwgani bagwi. Kok hwnkhe mo hai, thangnai 25 tarikh o chwng chini East Teliamura Division IPFT torof theke IPFT, Youth IPFT, IWFT, TNR, TPP joto pal miligwi chwng chini Mungiakami block ni BAC chairman Sunil Debbarma je boni durniti no twiwi chwng aphro press meet khaikha. Hwnkhe abo press meet khaimani khe chini oro yago proman bo tongo je bo durniti khaimani. Abono twiwi haino hai miyago 27 tarikh April 2022 ni salo je chwng press meet khaimano borok haino hai reply rwphikha je East Teliamura Division ni President Gobindo Hari Jamatia je Mungiakami RD Block BAC chairman ni je mwngno bodnam khaina bagwi tatal kok sagwi abo prochar khai hwnwi je borok kok samani abono haino hai tini chwng reply rwnai. Kok hwnkhe mo hai je miyago borok press meet khaima jagao je Kishore Debbarma bo oro obo porichoi rwkha Teliamura district ni assistant secretary hwnwi bo oro porichoi rwgo. Hinkhe abo belai lachima swngsa, bo to kunu assistant secretary pod o kwrwi IPFT ni. Hinkhe bo to sakang khe jotono sai mano, Teliamura division ni joto borok rok. Bo to CPM 25ta bosoro je Atharamura ADC village ni wngwi bo aphro vice chairman tongna CPIM ni. Hinkhe oro jaga kwbangma boni durniti rok manjagwi bo CPIM ni party ni bohiskar khaijak kha, bo suspend khaijak kha. Hinkhe haino hai thangnai 2018 Bidhan Sabha ni swkang bo BJP o join khaikha. Hinkhe BJP o join khaimani bisingo IPFT BJP sorkar phaikha 2018 o. Hinkhe sorkar phaimani ek bosor kayakho, akheno bo haino hai BJP o durniti majak phikha bo. Or kisuta local leader wngwi bo samung khaikha BJP o. Hinkhe chwng khnakha kwbangma durniti borok rokno thokwi chamani twiwi ponchayat rogo kok banglaikha, chair rok tokhor laikha hwnwi chwng khnago. Hinkhe BJP ni borok baino bo case khaijak. Channel khulogwi press meet khai ba abo hai khe. Abo to kisa lachima swngsa bo hai kok sama rok. Abo to sara duniya joto janija YouTube channel khulogwi abo janija income kaisa kusu to khai tongo jotono. Oro to, oro kuno samung hamya khaimani ba abo khaimani kuno kwrwi. Hinkhe oro jagao bo warning rotekha, oro daiti bono o channel no delete khaidi ba abo khaidi wngya khe case khaidi, 100 bar khaidi case. Abo tamo tamo abo case khaini kuno tamo oro kuno puro kwrwi hamya khaimani. Je oro jaga channel o je phulukmani abo channel kwbangma jaga phulukjak tongo. Tripuri Khorang phulukjago, nini Swrang Sati channel phulukjago, tei nini abo Dongor TV phulukjak, tei kwbangma channel o kwbangma phulugwi tongo. Abo belai khe lachima swngsa. Hinkhe oro jagao je Mungiakami RD block ni BAC chairman je Sunil Debbarma no manhani khaio hwnwi je kok samani, abo manhani case khaini hwnwi bo sakha. Khaidi, hajar bar khaidi case. Manhani khainai case khainai khaidi. Abo je chwng je kok samani, abo chwng kuno dino tatal kok saya, chwng kubui no sago. Je IPFT o je tatal borok, bo kuno dino tatal oro tigi maya party o. Je buino thokwi chanai, buino pode por lob phulugwi je nosto khainai, abo chwng kuno IPFT o chwng jaga rwya. Haini bagwi chwng je Sunil ni birudde chwng high level o chwng already chwng copy rohorkha, chini je boni je durniti samung khaimani, abono daiti daiti boni achuk thaino norna bagwi, je boni block chairman achuk thaino bo chwng norna bagwi chwng already chwng kok salai paikha. Hinkhe IPFT BJP je sorkar abono durnam khaimani klainai, bono jodi norya hinkhe, hinkhe haini bagwi abono daiti daiti norna bagwi chwng already chwng chini high level authority ni thani o chwng khobor rohorkha, chini party ni je kuchuk level, chini borom gwnang chini party ni president, chini Sir Mebar Kumar Jamatia, tei Joint General Secretary chini Sir Dhananjay Tripura, tei sir MLA Prashanto Debbarma, borokni thani bo chwng copy rohorkha, daiti daiti borokno action nana bagwi. Ebo hai khe chwng samung tangwi tongo tabok. Hinkhe haini bagwi ang tei kaisa sagani muchugo je oro jagao je miyago je Bonomitro je forest department ni twi je JICA project ni je Bonomitro hwnwi je Mungia Kami RD block o je 14 ta ponchayat o je 14 jon Bonomitro tongo proti ADC village o. Oro jagao kisu kisu borokni je borokno twiwi je Bonomitro manairokno twiwi oro je bo kok sarokha. Hingke ang saimanya oro jaga je ang khnakha je khoroknwi oro attend tongo hwnwi khnago je miyani borokni. Je borokni thani o je rang namani je block chairman Sunil Debbarma, hingke je o public rok je ang bai kok salai hogo je aswk taka rang ma rwkha ba aswk hajar rang ma rwkha, borok kok samani je mobile o recording tongo. Hingke je ang bai kok salainai rok to chini tabuk Mungia Kami RD block ni je Bonomitro manai Manik Debbarma ADC village ni Hiralal Debbarma, bo ano nije so call khai sajak. Ang block chairman no, block chairman bai rang sanjagwi 3500 taka rang ma rwkha hwnwi bo sajak ano. Tei khoroksa tongo Twikorma ADC village ni Sunil Debbarma, bo hwnkhe ST corporation no loan nana bagwi party o 2% khe rang ma rwnai hwnwi, mane 6000 taka rang ma rwnai hwnwi, boni thani bo 6000 taka rang nahorkha hwnwi ano oro je call khaijak tongo. Hingke chini to party ni hoite kuno percentage naiya chwng. Loan manai rok chwng kuno percentage namani kwrwi chini party ni hoite. Hingke je Sunil Debbarma je ST corporation loan rwnai hwnwi 2% khe rang ma rwnai hwnwi 6000 taka rang nahormani abo recording bo tongo hai. Hingke je agriculture department ni hoite je kuai bagan khaimani, boni scheme tamo bang ba bangkha hwnkhe nini upor hwnkhe 35,000 ba 18,000, 24,000, obo hai scheme khaijak tongo. Hingke je Maharanipur ADC village ni Bidhan Debbarma, boni thani bo bahaino 2000 taka rang nahormani ani oro recording tongo. Tei Alok Debbarma, boni thani bo haino 3000 taka nahormani ani oro recording tongo, borok je ano sahormani public rok. Hingke tei kaisa Jitu Debbarma, bono oro hingke bono bo sahorkha su, hingke bo hingke rang rwliya hwnwi ano oro je mobile o recording bo je kok sahormani o recording no ang ta media rokni bwskango khna rwna. Omo hwnkhe Bon Mitro ni rwnai. Oro jaga o prai pach jonani je public rok je ano phone khai hogwi je rang ma rwnai rokni oro jaga o proof tongo. Hwnkhe o recording no ang proti media rokni thani o ang o recording no ang yapharwi rwnai. Nirok jotono je Teliamura division ni joto je chini lukurok jotono sai mannai, abo sabo kubui sabo tatal, kuno dino tatal borok rok tiki maya kaham, mane kubui jaga o, abo already kwmai ma thangnai tatal borok rok. Hingke haini bagwi chini IPFT chwng somai tangjak, yaphang simino dophani bagwi, hani bagwi chwng samung tangnai hinwi kosejak. Chwng oro kuno dino chwng tatal borokno chwng jaga rwya. Chwng oro kubui, kubui kheno chwng samung tangnai dophani bagwi. Hingke haini bagwi joto takhuk tei bukhuk songno ang koboknai. Obo hai tatal borokni thani o loge rwya tongna bagwi ang koboknai. Hingke chini East Teliamura division ni joto committee ni adong rok ba chini primary ba onchol joto level ni jara committee tongnai rok ang koboknai, jahate block chairman Mungia Kami RD block ni chairman Sunil Debbarma bo bai kwrwngyai tongani bagwi ang koboknai, mane jahate tatal borok bai chwng kubulyai tongnai, bono already chwng party ni suspend khaigani bagwi chwng already kagoj pathok kha. Chwng bono jodi si, chwng jodi si bono narwk party o jodi suspend khaiya hwnkhe chwng joto chini East Teliamura division ni joto committee rok chwng joto resign rwnai chwng. Bono jodi si Sunil Debbarma no chwng suspend khaiya hwnkhe ba bono party ni norya hwnkhe chwng East Teliamura division ni nini IPFT, Youth IPFT, ATISA, IWFT, Tipra Phankra Bodol, jotono chwng resign rwui chwng achugwi tongnai. Abo khe chwng chini kuchuk level high authority chini kendro committee ni thani chwng abono chwng kobokmung. Hingkhe haini bagwi aswk saino kok pai rwkha, jotono hambai.